Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no kuv tuaj ncig Kaus Maj no kuv kuj pom peb tus hluas nkauj lawv kuj nrog kuv hais lus dhau lawm, tab sis zaum no kuv los txog ntawm tus em gais no, nws kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj loj siab luag ntxhi thiab, tej zaum nws tsis tau muaj tus hlub thiab yom, ces kuv lam nug seb nws puas tau muaj tus hlub na. Npe xeem tej ntawd ces kuv nug rau nej, es yog tias nej xav paub li cas no los nej ho caum kuv zaj video na. Nyob zoo me. Nyob zoo. Koj hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu li xeem Yaj no. Nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Kab Tim tuaj. Nej lub zos Kab Tim A los npe? Kab Tim A. Lub zos npe Hmoob hu li cas? Es lawv hu Xyoob Plaub no, muaj ob peb lub npe lawv hu, tab ntawm peb mas lawv hu Xyoob Plaub no. Koj nyob tim Xyoob Plaub los? Es Xyoob Plaub muaj xeem Yaj thiab na? Muaj, muaj xeem Yaj mos. Ces kuv ho tsis paub ne yom. Ces cov phooj ywg na, nws yog nkauj Hmoob xeem Yaj no na. Ua li ntawd koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv xyoo no 17 os. Tseem kawm ntawv hauv no los? Tseem tab tom kawm xyoo no, 12 xyoo no. Tab tom yog kawm txog ntua qib kawg na yom. Es koj puas xav tias lwm xyoo koj yuav mus kawm lwm qhov ntxiv lawm mas? Es xav tias mus kawm ntxiv los tab mas tsis tes puas muaj hmoo kawm ntxiv a. Li ntawd thiab, ces kuv gaav yom. Es yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub li ntawd na? Tus hlub es muaj thiab. Muaj thiab. Tab mas lawv tsis nrog yus ua ke. Ua yog tias koj tus hlub tsis nrog koj ua ke, koj puas ntshai tsam nws mus nrog lwm tus mas? Es nws nrog nws lwm tus yus kuj tsis paub a. Li ntawd thiab. Ua yog ntawd ces kuj xav tias tej zaum nws kuj muaj thiab tej zaum tsis muaj thiab yom. Es tsib caug tso siab rau nws thiab. Ua li ntawd koj tus fev sau li cas no yom, koj puas kam qhia me nyuam kuv tau paub thiab? Kuv tus fev sau An Yên no. Li ntawd koj puas kam qhib koj lub fev rau kuv pom me nyuam yom, es kuv thiaj paub es muab rau lawv yom. Cov phooj ywg na, nws tus fev tias An Yên no na, ib pliag kuv mam li thov nws tus fev thiab kuv muab nws tus fev tso hauv zaj video rau nej na, es nej txhob poob siab thiab. Tab sis mas tsis muaj rau neb qhov tias nws muaj tus hlub lawm na, nej ho mam li caum seb tom qab no nws tus hlub puas tso nws es nej puas ho lam khaws tau xwb lauj. Ho qhov no mas kuv tsuas nug li no rau nej xwb. Kuj ua tsaug rau tus em gais uas nws kuj los muab nws lub sij hawm los nrog kuv sawv me me ntawm no rau peb sawv daws tau pom na. Es nyob zoo koj na. Nyob zoo cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws na yom, hnub no ces kuv kuj tuaj ncig txog ntawm lub 9 hli Kaus Maj, xav Kaus Maj 2025 ces los ntsib ob tug muam zoo nkauj ntxim ntxim hlub no. Ob tug no ces yog ob tug leej muam dai siab ntag na, tuaj tim Pas Looj tuaj yom. Peb mus nug ib tug zuj zus seb puas tau muaj tus hlub tus nco tus tshua txhua txhua hmo tsis tau tsaug zog no yom. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Lub npe hu Hua no. Hua xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Hua Yaj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo. 15 xyoo puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm. Kawm lawv puas tsawg? Xyoo no mus 11. 11 năm, a puas tsawg? 11 A năm. A năm. Thầy cô chủ nhiệm tên như nào nhỉ? Hà Thị Hương. Hà Thị Hương đó. Vâng. Người Thái là người Mông là người Kinh à? Người Thái. Người Thái đó. Vâng. Nws chuyên môn dab tsi? Môn ngữ văn. Ngữ văn puas yog li mas nej txawj văn heev yog. Nej tus cô chủ nhiệm yog chuyên văn mas nej txawj văn. Koj puas đọc ib bài thơ tau? Đọc tsis tau. Tsis tau yog. Yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub tiag ne? Tsis tau. Tsis tau puas tau xav muaj? Xav lawm, twb xav twb tuaj nrhiav tab sis nrhiav tsis tsum li. Li ntawd thiab. Yog li ntawd mas txhob txhawj txhob chim kiag na, tij laug twb thov koj lub fev los sis thaij koj li no ces ib ob hnub tom ntej no xwb, lawv mas xa lus lawv mời kết bạn mas nrov nrib nreeb tuaj koj xwb na. Pab txais txhob siab dub dub es pab txais lawv thiab na. Puas kam? Kam. Yog tsis xav li cas no puas kam xaiv kiag tij laug? Xaiv tij laug los sis tus nram no? Xaiv tij laug tab sis tij laug tsis xaiv. Tij laug twb yog nraug seem twb ne. Peb kuj nkauj seem tiam sis mas peb xaiv nej, nej tsis xaiv peb. Thiaj twb tau xov tooj tau fev ces mam li Sib tham tom qab seb puas sib nkag siab. Yog li ntawd koj txoj kev npau suav tias koj kawm ntawv tiav koj yuav ua dab tsi os? Qhia tsis tau os. Ước mơ, ước mơ tương lai. Ước mơ cô giáo mầm non. Cô giáo mầm non no. Yog li mas twb yog ib qho ước mơ zoo tshaj plaws yom. Qhov ước mơ no ces mus nug coob coob tus lawv kuj nyiam qhov no kawg, qhov ước mơ ib qho ước mơ chung xwb thiab. Yog li ntawd koj tsis tau muaj tus hlub ces txais cov phooj ywg sawv daws ne yom. Koj tus gu người yêu zoo li cas ne yom? Koj tus hlub nyob hauv siab koj nyiam zoo li cas? Nyiam tus kuj tsis loj tsis siab thiab tsis rog tsis yuag thiab kom bình thường thiab kom txhob siab coob coob. Zoo kiag li kuv ntag puas yog? Yog zoo kiag li koj ntag. Kuv mas tsis rog tsis yuag tsis loj tsis siab. Nej nyob kiag qhov twg Pas Looj ne yom? Nyob nram Poj Ni. Poj Ni. Nej puas paub Lis Ceeb thiab Paj Nas na? Lis Ceeb thiab Paj Nas nkawd nyob tom Teem Laus. Twb nyob Pas Looj ib yam, nej puas sib paub? Paub kawg. Paub ntag los? Nej puas tuaj txwm nws đám cưới, thaum nws đám cưới ntag? Tsis tuaj lawm, lawv twb tsis mời peb, yog peb tsis xeeb ze lawm. Nej twb tsis xeeb ze. Yog li mas lam sib paub xwb yom? Ib yam sib paub hauv Facebook tej ne. Nej twb tuaj thaum twg lawm? Tuaj hmo 31 os. Twb tuaj thaum ntawd lawm, neb tuaj so twg no? Tuaj so pem dab laug lawm. Pem dab laug lawm. Tuaj txog tom no nrhiav tsis tau tus hlub kiag los yeej nrhiav tau dag peb xwb? Nrhiav tsis tau kiag. Tsis tau kiag li. Ua, yog li mas txhob tu siab na. Luag ntxhi, twb los xam phaj tau koj ces yuav muaj tus hlub saib saib tsis ntev tom ntej no. Ces tij laug foom koob foom hmoov rau koj ua muam yom, muaj dag muaj zog thiab ua kom tau raws li koj tus npau suav na yom. Koj tus npau suav kom muaj tseeb kiag los qhia ntaub qhia ntawv rau peb cov me nyuam na yom. Puas kav? Ces nyob zoo rau koj muam na yom. Ua tsaug. Ces peb mus ntsib tus leej muam dab siab tom no na yom. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas leej muam? Kuv lub npe hu Nyi no. Nyi xeem dab tsi os Nyi? Xeem Hmoob Yaj os. Nyi Yaj puas tau muaj tus? Tsis tau. Nyi Yaj nyob lub zos hu li cas? Kuv nyob lub zos Teem Lav. Teem Lav xav dab tsi? Xav Pas Looj os. Koj puas tseem kawm ntawv ne yom? Xyoo no kawm 11 lawm. 11 os, 11 dab tsi? 11C3. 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 Cov nim no kawm txawv luaj ne, tej laus tsis paub, thaum peb kawm mas tsuas muaj A xwb tsis muaj C na. Ib yam li tam sim no, ib yam li nws muaj ý nghĩa riêng ne. Muaj ý nghĩa riêng los? Ý nghĩa riêng kiểu li nws lawv xếp li ntawd no mas nws muaj ý nghĩa riêng hais tias lawv xếp li ntawd mas nws mus rau qhov twg li ntawd. Ib yam li lớp ntawd nws zoo li cas ntawd. Nej tus thầy cô chủ nhiệm yog poj niam txiv neej? Yog poj niam. Hu li cas thiab? Hu Tông Thị Như no. Tông Thị Như poj yij puas yog? Nws qhia nej môn dab tsi ne? Môn văn no. Văn thiab. Koj puas giỏi văn, koj txawj paj huam pob? Tsis txawj. Đọc ib qho ib bài thơ rau tij laug. Không, kiểu bây giờ đi học. Ib yam li tam sim no peb mus kawm nws tsis muaj thơ lawm. Nej kawm zaum no mas txawv txawv puas yog? Nws tsuas muaj kiểu li bài văn các kiểu li, bài văn, chuyện, kiểu văn nghị luận xã hội. Mình có thể là ib yam li peb tsuas hais txog lub neej tiag tiag rau sab no no. Li mas tsis muaj thơ thiab los yog? Li mas tsis tshua zoo li thaum ib peb kawm mas nws tseem muaj thơ tej no yom. Nim no nej kawm ib nyuag nyuab zos pab los yog tseem zev xwb? Muab so los mus rau thaum ib peb kawm koj hais tias ib nyuag no nws nyuab zos. Li ntawd puas yog? Tij laug thov koj lub fev puas tau? Tau mas. Koj lub fev hu li cas? Kuv lub fev hu tias Giang Thị Nhi no. Giang Thị Nhi no los? Giang Thị Nhi tsis tau muaj tus hlub yom? Tsis tau. Nyi Yaj no yom? Yog mas. Yog li ntawd koj đại diện hauv koj lub fev zoo li cas? Kuv đại diện nyob kuv lub fev hauv qab mas hnav lub tsho dub dub, hauv sab nraud mas hnav lub tsho liab liab me ntsis xiav. Liab xiav yom, liab xiav, hauv lub áo trong là màu đen đúng không? Yog mas. Li mas. Cia tsis tij laug mus nrhiav saib puas pom kiag koj ne. Pom kiag koj tias wb twb sau ntawv tias no los tsis tau. Sau mas. Koj lub fev Giang Thị Nhi no yom? Tsis tij laug mus xyuas seb. Koj txoj kev npau suav hauv koj lub neej yog dab tsi os? Thaum yus tseem kawm tseem me yom yog mas yus kuj muaj tau txoj kev npau suav tab sis mas tam sim no loj lawm xav hais tias rau siab kawm los hnub yuav mus xaws khaub ncaws thiab yuav mus, yuav ib yam li yuav mus kawm Hmoob tej kab li kev cai kom yus paub. Li puas yog? Nyob zoo cov phooj ywg na, tus muam no yog, nws yog ib tug muam uas muaj txoj kev txhawb nqa peb Hmoob txoj kev kab li kev cai dab qhuas no puas yog? Thiab xav sau tsev cia peb Hmoob cev tsoo. Tus muam no ces twb yog tias xav khaws cia peb Hmoob tej txuj ci no sav yog, ces yog ib tug ntxhais muaj peev xwm tshaj plaws thiab na. Koj yog cô giáo mầm non no koj nyiam li ntawd thiab puas yog? Thaum ntej mas kuj xav li tab sis mas rau qhov tam sim no mus ti nws tshav tshav mas xav hais tias yog tias mus thi tau ces mam pais kawm ntxiv, ho thi tsis tau ces mam li mus thiab kev. Li ntawd puas yog? Li mas twb yog ib txoj kev npau suav zoo tshaj plaws thiab yog. Yog li ntawd ces nyob zoo rau koj muam. Es koj puas yog tus leej muam dai dai siab ua rau peb cov txiv neej dai dai siab ntawd? Tej zaum tsis yog pob. Leej twg ntsib los leej twg dai siab mus lawm tsheej hli na. Tej zaum tsis yog koj, tsis yog tus koj hais ntawd koj. Tsam nej yog cov neeg siab siab coob ntawd ne. Tsis yog, tham tau twg mas tham tau ntawd xwb ho. Li ntawd. Tiag lawm. Li mas cov phooj ywg sawv daws xa lus tuaj pab txais lawv thiab na. Twb tsis muaj leej twg sau tuaj. Tij laug kiag xwb ntag. Koj, dab tsi tiag, koj kawm ntawv koj puas tau giấy khen? Kuj tau học sinh khá tab mas kiểu li tam sim no nws cov học sinh giỏi nws thiaj tau khen mas. Li tsis muaj khá tsis muaj tiên tiến lawm yog? Yog mas. Yog li mas twb tsis tau rau cov ib nyuag khá lawm yog? Kawm ruam ruam ho. Ces nyob zoo rau koj muam. Nyob zoo. Muaj dag muaj zog rau koj na. Ib yam. Ua tsaug rau koj lub sij hawm. Ua tsaug koj ntau ntau. Ib thaij duab no rau nrad yom. Hais nyob zoo rau nrad. Ib ob peb, wb hais nyob zoo sawv daws no na yom. Ib ob peb, nyob zoo sawv daws. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog lub cuaj hli xav koj maj yog. Kuv tuaj ntsib ob tug muam zoo nkauj nyob ntawm no seb nug nkawd seb puas tau muaj tus hlub tus nco tus tshua li cas na yog. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv hu Mai no. Mai xeem dab tsi os Mai? Kuv xeem Hmoob Thoj. Mai Thoj muaj tsawg xyoo Mai Thoj? Kuv twb muaj 20 xyoo. 20 xyoo, hais koj mas ib nyuag? Kuv 205. 205, 20 tuổi. Puas tseem kawm ntawv os? Twb kawm tas os. Kawm tas los? Mus kawm dab tsi lawm xwb los yog yuav txiv lawm? Kuv twb muaj txiv os. Muaj txiv lawm. Ua yog li mas tsis ua cas, peb sib paub ua phooj ua ywg los tau. Pab sib laij duab tej xwb yom. Yog li ntawd koj yuav txiv qhov twg? Kuv yuav txiv tom Roob Nqeeb ntawd na. Koj nyob Roob Nqeeb tseem yuav kiag Roob Nqeeb thiab? Kuv nyob nram Looj Hej nrad tab kuv yuav txiv tom Roob Nqeeb ntawd. Li ntawd los? Nej twb tuaj ntawm no thaum twg lawm? Peb tuaj tag kis no. Tsis tuaj xiab ib los? Nag hmo kuj tuaj thiab. Cas tsis nrog txij nkawm mas txij nkawm puas khib na? Ib yam nyias mus nyias, nyias nrhiav nyias tus hlub. Li ntawd puas yog? Txiv yeej siab loj txaus thiab yom? Tej zaum lawv siab loj thiab koj. Li mas twb yog cov txij nkawm sib hlub tiag na yom. Yog tias koj muaj txiv muaj neej lawm ces peb tham tsis tshua ntau, peb tham tsawg tsawg xwb tsam ntsis peb tsis tshua zoo tham thiab na yom. Yav tas los koj kawm ntawv qhov twg os? Kawm ntawv Kaus Maj no ntag. Kaus Maj no thiab ntag los? Tag kev 12 ntawm no yom? Koj puas mus kawm daim hauv li cas ne? Kuv twb tsis mus kawm los. Tsis mus yom, cia los mus npaj neej xwb yom? Ntawd ces foom koob foom hmoov kom koj muaj dag muaj zog lossis neb txij nkawm muaj tub muaj ki lossis sib sib hlub yav tom ntej na. Ua tsaug. Nyob zoo rau koj. Ua tsaug koj lub sij hawm. Ua tsaug. Peb los mus nug tus leej muam dai siab tom no seb puas tau muaj txij nkawm thiab los yog muaj txij nkawm ces peb yuav tsis tshua tham ntau thiab, tsis zoo tham ntau ne. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo. Koj npe hu cas? Npe hu Ntxhee os. Ntxhee xeem dab tsi Ntxhee? Xeem Yaj. Ntxhee Yaj muaj tsawg xyoo? 19. Puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Ntxhee Yaj tsis kawm lawm puas tau muaj tus hlub? Muaj txiv os. Ua, muaj txiv lawm cas neb tsis qhia tij laug, tij laug tsis nrog neb tham na. Tej li kuj tau peb ua phooj ua ywg sib thov fev pab laij duab na, pab mus txhawb tij laug cov movie mov nplaum na puas kam? Kam ntag ua. Koj yuav txiv qhov twg thiab? Nyob Xoo Mav los yuav txiv tom Roob Nqeeb os. Nyob Xoo Mav, nkauj Hmoob Xoo Mav no yog. Yog li koj nyob Xoo Mav nram koj, koj puas paub, koj nyob puas ze Tauv Phuas, puas nyob ze dab tsi ne nram koj? Lub zos dab tsi no, lub zos nram cov ntseeg koj? Cov ntseeg, peb nyob tsis ze cov ntseeg, peb nyob rau pem Nas Nyum no. Puab ciam Xauj Kaus ne? Tsis ze os. Tsis ze yom. Li ces nyob zoo rau koj muam na yom. Yog nej twb muaj txij nkawm muaj neej tag lawm ces peb yuav tham tsis tshua ntau thiab, tham ntau ntau mas tsam nws ho tsis zoo tham thiab no na yom. Ces nyob zoo rau koj muam, muaj dag muaj zog rau koj muam na. Ua tsaug rau koj muam lub sij hawm. Nyob zoo. Nyob zoo. Ua tsaug na.